Îro roja pênca ye ji xwepêşandanên şeniyên bajarê Qamişlo ku ji bo başkirina rewşa jiyanî û her wekî ji bo ku beşê xizmetguzerî taybetî rewşa sotemeniyê careke din ji aliyê pêwendîdaran ve di ber çav re were derbaskirin ev dîmenê ku niha hûn dibînin rojane li bajarê Qamişlo tê dîtin bînerên me hejmarek ji şêniyan daketine û dibêjin pêwîst e ku beşê sotemeniyê taybet mazotê daxînin da rewşa jiyanê hinekî baştir bibe ez hinekî nerîn bigirim. Em ضد vê qerara me bi bilindbûna mazotê ne واضح في الشعب ji şiarata ji tabetê me ji اعلاناتê me hemê em ضد vê qerarê لغو bikin û êgo mesuliyê rakije îdara zatî û hikûmeta Şamê a şer'ê li Şamê ev موضوع لازم e. استمرار هي ام ولا نبا چه نبا ولا چه فقيرتي پر بوي محروقات بابونه ام نبا كارن كهرباء كنا مشكله ام الى لازم سعر تشتكي ام سبارات من سعرك تشتكي ام نبا كارن يعني اسعار باد بن ورواتب ما نفسها رواتب ما اگر گو اسعار المحروقات حربك بلاقي عبرات بيجي حربك بلاقي بكن 1000 دولار مزان بيجي مشكله راتبتنا واسعار من القرد محروقات بترول مي ومسر بحر بترول يعني وام مازوت جمتنا وبنزين جمتنا ام هو نبات قدم احرار رام احتجاجه حتى مطالب ما بيمجي. Belê bînerên me ev xwepêşandanê ku niha hatine darxistin dibêjin rojane ew ê li bajarê Qamişlo ev dîmen were dîtin hetanî ku pirsgirêka sotemeniyê bi taybetî jî mazotê were çareserkirin.